Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr nae guiqlanq biflaf mirnae, yawdaef parya daef-euq, jawrshar dov-eu jeq parya-euq, muiq-eu aryamq tiq yamq parya-euq Sanqpaq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nga maeq jircoer ni jav mya. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr noeqtmq lafkhoer yawqjawr navluf ngaq naeq-aer dzawgeuf luf-eu gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf. Khoertaef mq-eu ngaq nae ngaeq-euq video deuq tiqtiv share naeq-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bifnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, tiqpawf dzerdzaq-anr nae Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw-awr nae bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu, tsofngaer ghae jeq hawr-eu tsaqler dzoerler ghoenya gaqnya-eu guiqlanq-eu janrdeuq za uqtaf, nawmaf-euq mrkar sarkar-eu jeq navluf khoertav guiqlanq baw-awr, Miqyaer-euq saeqanq saerdov lar-eu tiq ghaq sar tiq ghaq pyeufluf laer guiqlanq sharcaw ma. Khoertaef mq-eu yawmuiq jawrshar maqdov tiq ghaq nav jawrlawr nar khawf, aryamq tsaq ngae Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq bif-eu baqdanae, yawkawr ma-aer taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer nae biflaf-euq aryamq lafkhoer, arpoeq bawni gardanr coeqni tiq ghaq lof zmq kar-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-euq. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, nuisar of-eu jeq zani laer dzawgeuf ma arlawr. Aqduimaf aqkaq Jarlif-anr nar nuisar of-eu jeq laer maqboftaq. Aerkhawf ni aqcawq Jarlif-anr nar nuisar of-eu jeq zani laer boftaq. Aqduimaf aqkaq Jarlif-anr gui haw-ir kar-euq. Yorhaq yawhuiq 16 yawzaq 33-anr tiq ghaq lof-aer haw ma. Ngar baqdanae nawmaf nuima sarlaevni ghae-eu jeq zani, dawq heudeuq ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma. Mirtsaq khoertav khaeq-eu khav-eu shaq-eu zanq-eu gar nawmaf yadaq taef-a. Aerkhawf, nuima zif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaq-euq ma laer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Jarlif-eu canr ma-eu Jarlif-anr nar, nawmaf nuisar of-eu jeq zani laer aertaq-euq mae. Nawmaf nuisar of-eu jeq zani, shaq-eu zanq-eu jeq-anr yadaq taef-a laer aertaq-euq mae arlawr. Aerkhawf, nawmaf taqkhanqlanr, ngar mirtsaq-anr ghaq-euq ma laer boftaq-euq mae arlawr. Aqmeq. Mirtsaq khoertav maqya shaq maqya zanq-a laer Sanqpaq Yeqsur Kali dawq tiqdawq-iq maqaer taq arlawr. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr zmq laef-eu deuq zmq gar nar, tsawrhaq yawf myav caw taeluf mae arlawr. Yeqsur Kali jan nar-aq, maqya nar maqya gawr-a. Yeqsur Kali jan nar-aq, maqya shaq maqya zanq-a. Yeqsur Kali jan nar-aq, pyurshuir javlar mae laer khoerlof maeq mae arlawr. Tiqdeuq nar, ma-eu nar heulof ghae deuq-aq, canrtaf deqdaqnaq laer kur mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali nar dawq heudeuq maqngaeq taq. Nawmaf ngaq maeqnan caw tae lar nar-aq, pyur za mae. Ngaq maeqnan caw tae lar nar lo za mae. Ngaq maeqnan caw tae lar nar mirtsaq za mae. Ngaq maeqnan caw tae lar nar nymr yawmuiq za mae. Sanqpaq Yeqsur dawq tiqdawq maqaer taq. Nawmaf ngaq maeqnan caw tae lar nar maqya shaq maqya zanq-a laer dawq tiqdawq maqya aer taq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq dawq tiqdawq-iq heu maqmaeq taq. Nawmaf ngar baqdanae mirtsaq khoertav shaq-eu zanq-eu jeq-anr yatanq puq taef-a laer aertaq mae. Aerkhawf, taqkhanqlanr, ngar mirtsaq-anr ghaq-euq ma laer aer-eu mae arlawr. Aqmeq. Gaq-euq nyir deuq-or, marmarni Miqyaer-euq Jarlif-anr tsaqni yawdaef daef-eu Kalizaq tiq ghaq-euq janjeq jankawv nar, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur Kali maeqnan caw tae baqdanae yashaq yazanq-eu jeq yatanq puq mae. Shaq-eu zanq-eu jeq, maef-eu suf-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, haiq muir-eu jeq, guv-eu gav-eu jeq, aqcawq aqdui-anr bi-eu jeq, aqcawq aqdui-anr lavshaq lavzanq lar-eu jeq, aqcawq aqdui-anr yaeqbawq janrlar-eu jeq, aqdui-anr muirlar-eu jeq, aqcawq jabu jadoerlar-eu jeq, aqcawq uirlar-eu jeq, aqcawq aqdui-anr diqlar-eu jeq, taevlar-eu jeq, terlar-eu jeq, duqkhaq khaqshaeq lar-eu jeq, tserjeq-aer jeq yadaq mae. Jarlif-anr tsaqni Kalizaq-euq daefzir-anr dzawgeuf nar, heudeuq yadaq mae. Aerkhawf, yawqjawr nav-euq daqdaq-aer yajawr-a lor aernar, maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-aq heulof-aer aertaq, nawmaf shaq-eu zanq-eu jeq yadaq mae. Aerkhawf, taqkhanqlanr laer aertaq. Aqmeq. Shaq-eu zanq-eu jeq yadaq khawf, maef-eu suf jeq yadaq khawf, nar-eu gawr-eu jeq yadaq khawf, jabu jadoer-eu, aqcawq naq ghaq-eu, aqcawq muir-eu, aqcawq lavpyav lavshaq lavzanq-eu, lavghawf lavghaer-eu yadaq khawf, khanqlanr-eu maqloq nga lawq. Aqmeq. Khanq taqlanr laer aer nga Sanqpaq Yeqsur-aq. Ngar mirtsaq-anr ghaq-euq ma. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr tiqghaq lof jaceuq kar-eu. Taef aqduimaf Maqkuv yawhuiq 4 bae haw-ir kar-eu. Garkawv heukawv-anr hawnar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-euq dawq-anr ghawqmyani dawqtsuif mawrlar mae. Dawqtsuif yur maqloq ni mawrlar mae. Maqkuv yawhuiq 4 yawzaq 35 nae gui ghae ngaejawr-aq, tiqnan-aq Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr cawq-awr nae, lan khoerpaw baf-anr le kar-eu laer cawq-euq mae. Lan khoerpaw baf-anr aqduimaf le kar-eu laer cawq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali cawq-eu baqdanae, aqyawf-euq zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer lawq-anr jir nae khoerpaw baf-anr le-euq mae. Khoerpaw baf-anr le ngae, lan ghanrcae lekeuv ngae, aqjeq yatanq puq-aq, uqjeq jaqlaer yatanq puq maqnga laq? Lawq gar nuir paq-aer irluv dzaedzae-aer shaq-eu zanq-eu jeq yatanq puq maqnga laq? Yatanq puq mae-aer lawq. Yeqsur Kali jan nar maqya shaq-a maqya zanq-a laer maeq-eu khoerdeuq lof-aer Jarlif-anr tsaq-eu lawnmr-aq, garma heu kanr ni ni lawq-anr urler-awr nae lan khoerpaw baf-anr le caev-eu garma heu, irluv dzae-eu jeq maqbi jav ni, jaqlaer baw-eu jeq maqbi jav ni, shaq-eu zanq-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, noeqzanq-eu jeq, khanqlanr-eu jeq maqya bi jav ni, Sanqpaq Yeqsur maq lavdeq jir nya lor. Lavdeq jir nya mae. Aerkhawf aqjeq ghae maq lavdeq laf? Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-anr jan-eu baqdanae, ngar baqdanae mirtsaq khoertav shaq-eu zanq-eu jeq yadaq mae. Aerkhawf taqkhanq lanr laer aer-a. Aqmeq. Lan ghanrcae irkeuv-awr nae irluv dzae-eu jeq, shaq-eu jeq, zanq-eu jeq, noeqshaq noeqzanq-eu jeq, khanqlanr-eu jeq yatanq puq maqnga laq? Yatanq puq mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Taqkhanq lanr. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma. Mirtsaq-anr ghaqler-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, irluv dzae gar maqaer, jaqlaer baw gar maqaer, lawq gar nuir paq-aer gar maqaer, jaqlaer laerma bawlar gar, jaqlaer laer yeuv yeuv lar gar maqaer, lavnaq nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Nawmaf ngar baqdanae yashaq mae, yazanq mae. Aerkhawf taqkhanq lanr, ngar mirtsaq-anr ghaq-euq ma laer aer. Heudeuq aqjeq ghae mirnae aer nga ngeur nar, aqduimaf nuisar of-eu jeq zani Sanqpaq Yeqsur Kali dawq heu ngaeq-euq mae. Aqmeq. Uqshoe aqduimaf nae gui ghae-euq Yorhaq sanqbof-anr jawr bof taq nga. Ngar baqdanae nawmaf nuisar of-eu jeq zani laer aertaq-euq mae. Aqkaq Jarlif-anr nar nuima sarlaev ghae jeq zani laer aertaq nga. Heu tawv laeq nmr maqlaeq-a. Aerkhawf ma Jarlif-anr gui nar, nuisar of-eu jeq zani laer boftaq-euq mae. Nuisar of-eu jeq zani. Dawq heudeuq ngar ngaeqnaeq nya jeq. Nawmaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae yashaq yanq mae. Shaq-eu yanq jeq yatanq puq mae. Aerkhawf taqkhanq lanr, ngar mirtsaq-anr ghaq-euq ma laer aer-eu mae. Heugar aqkaq-euq gar nar taqkhanq lanr laer maqaer taq nga lawr. Aerkhawf nuima zif-awr laqkhaq caer-awq laer aertaq nga lawr. Aqduimaf aqkaq gar lawr tsaq taef-a heu jir tsaq taef-a. Aqduimaf mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali maeqnan caw tae mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lawr yawdaef daefluf mirnae, shaq-eu zanq-eu jeq yatanq puq ngae, laqkhaq caer-awq laer Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aerluf nga. Aqjeq mirnae nga, ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma laer aer-eu mae lawr. Aqmeq. Sharnoeq hawsher uqshoe aqduimaf nae ja ghae-euq lof-aer, Yeqsur Kali naeq-aer zaqlanr deuq lawqjeq-anr nae khoerpaw baq-anr le ngae, shaq-eu zanq-eu jeq yatanq puq mae. Guv gar jeq yatanq puq mae. Lanq-anr gapuf gar awq yaguv, shir gar awq yaguv, maqpar ghofdov ler-eu nya gar awq yaguv, aqma aqda yawqha maernmr yawqha-euq aqli aqbur deuq naeq-aer maqpar yamawr gar awq guv, khanqlanr-eu jeq aqyawfmaf lafkhoer javlar-euq mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aerluf-eu, taqkhanq lanr, ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma laer mae. Mirtsaq-anr ghaqler-euq ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqdui shaq-eu zanq-eu jeq yatanq puq ngae, aqdui maef suf-eu jeq yatanq puq ngae, aqdui noeqshaq-eu jeq yatanq puq ngae, aqdui nuima cawv-eu jeq yatanq puq ngae, aqdui guv-eu jeq gav-eu jeq yatanq puq ngae, aryamq tsaqtsaq ni aqdui-anr gar mr deq naeqlaf nya-eu Miqyaer, aqdui-anr cawba nya-eu Miqyaer, aqdui-euq khoertav keuvle luf-eu garkawv jeq-anr mr deq sar deq nya-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. Teumirnae aqyawf khanq taqlanr laer aer nga. Shaq-eu zanq-eu jeq-aq yadaq mae. Aerkhawf, nawmaf khanq taqlanr, ngar mirtsaq-anr ghaqler ma laer aer-eu mae. Heudeuq aqjeq ghae ngaeq nga uqshoe aer lof-aer, aqduimaf nuima sarlaev ghae-eu jeq yani, aqduimaf nuisar of-eu jeq zani, Sanqpaq Yeqsur dawq heudeuq aqduimaf-anr ngaeqnaeq laf-euq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Yeqsur-euq zaqlanr deuq aerlof-aer Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq dawq byanlar ngae, laqkhaq caertavni aqyawfmaf ir mawf lar mawf-eu jawrduq-anr yawkawr ma-aer lekeuv-eu mae. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, jaqlaer laerma-anr bi naqler nya-eu ghaq Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, irluv dzae gar bi naqler nya-eu ghaq kakhof ghaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf zaqlanr deuq lan khoertav bishir-awr nae tiq ghaq-iq maqbi cawv-ir ni kadov nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Khoer bawqbaq-anr ledov ngae keuvni sheuqghae-awr, laqkhaq caer tavni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer ledov-awr, zaqlanr deuq khawf nuima sarlae ghae jeq za-euq mae. Zaqlanr deuq khawf nuisar of-eu jeq za-euq mae. Zaqlanr deuq khawf laqkhaq caer-eu jeq za-euq mae. Tormar-aer gaq-eu nyir deuq, aqduimaf mirtsaq khoertav tiq ghaq tiq yamq yawdaef daef ngae, shaq-eu zanq-eu jeq ya tanqpuq ngae, maeqsuf jeq ya tanqpuq ngae, nar-eu gawr-eu jeq ya tanqpuq ngae, aqcawq ja bu ja doer lar-eu jeq, aqcawq naq gha lar-eu jeq, aqcawq janr doer lar-eu jeq, aqcawq aqdui-anr lavcoeq lar-eu jeq, lavciv lar-eu jeq, aqdui-anr lavghawq lavghae lar-eu jeq janlar ngae, nuima zifdan ni taq-awr laqkhaq caer kar-eu. Aqmeq. Nuima zifdan ni taq-awr khawf maqlanr ni jawr kar-euq. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Yeqsur-aq mirtsaq-anr ghaqler-euq Miqyaer pyeuf mae. Aqyawf-anr taef-aer ghaqshar kar-euq. Aqyawf-anr taef-aer aqduimaf ghoe kar-euq. Heudeuq dawqtawvluf-aq, aqdui nuisar of-eu jeq zani gharduq pyeuf mae. Tormar-aer iqnan nuisar of-eu jeq zani laer aer-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tafler-awr nae, iqnan heugar naq kar-euq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.